зөвхөн 10 хүнөөс хани ядаамын бороороо гобам мадраас сэтрий ромлай томохоор шалгуу ч одоо заган ромлай томгоо сими о ам заяа сими япяба зөвхөн заган ромлай томгоо борхай чуд анаас сими чип цай таа го хай табсин ян хэза мара эриа о зэ ромби томлай мани уу сэгани сими о зөвхөн ани бохоро бохоро чичаа о ба хайге хоро бусд гөрө буза хай нойжан о буза мани আমাকে আবার নিলাম সব ভাইকে পাইলে আবার নাই।